Musidɓe, naane en fuɗɗino yewtude fii lorngal, ko honno lootorte, wi'en janaaba. Janaaba, no woodi addayɗi janaaba, hino jeyaa e ko addata janaaba, hoyɗitagol. Si goɗɗo hoyɗitike, o yi'ii kilot makko on hino moddi. Oo ɗoo ko yo o yahu o wuppa kilot on, maa o loota batte ko loppii kon e kilot on. Si mo mari goɗɗum goo, o ɓorno. Si o maraa, ko yo o lootu ɗum ɗon, maa o wuppa ɗum ɗon, beru ka moddi ɗon. Masalan, jooni wi'en si tawii hara ko imagine on, ko ɗum ɗoo woni kilot on. Hara mi finii, mi tawi ɗoo no waɗi, no moddi ka kilot. Ko mi yahu ka toilette, mi loppina ɗoo, haa mi annda ɗoo on laaɓi, batte sperme on iwi, maniyu on iwi. Mi liila, si la mari kilot goo, mi ƴetta on ɗon. Si mi alaa goɗɗo goo few, hannde non, hannde en fewndaaki e on saa'i ɗon, tawa goɗɗo goo kilot gooto o mari. Si tawi ko on non tun o mari, yo ƴettu sarbet o fompa haa o annda way hannde kadi ɗoo, hay si o meemi, ɓowrata, batte maniyu alaa ɗon, o ɓorno, waɗa dewe makko ɗen. Hoyɗitagol no adda lootagol janaaba. Si ko sonnaajo, yiigol makko farillaaji ɗin gaynugol ngol no adda lootugol janaaba. Si on tigi wondi e ɓeyngu mum maa e moodi mum, kono wondugol ngol, ko si tawi woni karambol ngol waɗaama ka tundare. Hay si tawi woni maniyu araali, ɗoo ka Akhdari ko ɗum inni haray waɗɗini lootagol farilla. Amma si tawi woni fus yaltaali e ɓe ɗiɗoono, haray ɗoo waɗɗaaki lootagol janaaba, ko yo on tigi salligo. Jooni masalan, si tawi goɗɗo fijidi e ɓeyngu mum, kono hay fus yaltaali e maɓɓe ɓe ɗiɗoono, oo ɗoo lottaako ko wi'etee kon janaaba. Maa a goɗɗum yalti, kono ko dihal ɓowrukal, hiɗen anndi no woodi duhal aroykal, si goɗɗo miijitike nde wonde aray. Maa si goɗɗo ndaari goɗɗum ka yaasi, wonde aray. Ɗum ɗoo, on tigi ko yo lootu karambol ngol haa laaɓa, ndaara kilot on ka moddi ɗon, o waɗa ndiyan, o loota haa laaɓa, o waɗa dewe makko ɗen. O lootantaako ɗum ɗoo janaaba. Ko ɗum defte fiqihu ɗen yewti. Maa ɗum, si sonnaajo jibinii, o loototo janaaba. Si o gaynii yiide ƴiiƴan ɗan, ko innetee kon damu annifaas. Haray ɗoo mi sikki faamike. Jooni non, ko honno goɗɗo lootorta janaaba? En waɗiino vidéoji buy, kono ɓay haray sukaaɓe wi'i hiɓe faalaa yo en waɗitu ɗum ɗon, kono haray tan on permetata en waɗugol pratique, ɗoo en waɗay théorie, hollen, wowlen ko honno janaaba lootorte. Hara naa haa yahugol ka hurgo. Premier ɗon en yewti, soit si ko gorko o hoyɗito, ndiyan tekkuɗan ɗan yaltira mo, maa ɗum, yo Allah dandu, on tigi ndaara filmuuji bonɗi, haa ɗum ɗon yalta, wondude e bakkaatu, on tigi loototo, en précisay. Maa ɗum, on tigi wonda e genda mum, ɓeyngu mum. Si ko sonnaajo kadi, si tawi o wondo e moodi makko, maa ɗum o hoyɗito, maa ɗum o waɗi ko oɗa waɗi kon, ndaarugol filmuuji bonɗi ɗin, haa ɗum yaltira on tigi, maa ɗum ko farilla, maa ɗum o gaynu jibingol 40 jours ji ɗin, ɗum ɗoo waɗɗinay lootagol farilla, ko wi'etee janaaba, maa ɗum yahoowo juma. Yahugol juma no lootina janaaba, maa ɗum si tawii no woodi karamokooɓe goo wi'uɓe si goɗɗo lootii furee, o loototo janaaba, ammaa rondiiɓe mo ɓen loototaako janaaba. Ɗum ɗon waɗi ikhtilaaf hakkunde maɓɓe kamɓe karamokooɓe ɓen. Jooni non, si tawii ko suka o hoyɗitike, tawa hay fus o yi'aali ka kilot makko. Sabu woɓɓe no jogii waswas, no jogii ko innetee kon copine, ɓe ara ko jinna. Hara ɓe hoyɗitoto pandi. Yo ɓee ɗoo, ko honno ɓe watta fii ɗum uytano ɓe, yo ɓe geru ɓe waaloda e salligi. Ɓe jannga Ayatal Kursi, ɓe moccito Qul huwallah, Falaqi e Naasi. Sabu no woodi woɓɓe, wallahi, ɓe jogii copine hoy ko koy très amoureux. Kanko e sago makko, ñande fof ñande koy yiiday e chéri maɓɓe. Ko ɗum woɓɓe no ton, wallahi, ɓe tampi. Hiɓe tampi, ñande fuu ñande ɓe hoyɗitoto. Woɓɓe hay si jooɗike, hoyɗitoto. Ɗum ɗoo lekki mum ko yo on tigi hebbin, nde no waaloo salligo. O jannga Ayatal Kursi, Qul huwallah, Falaqi e Naasi. Hay so ko waɗu e sipaaru ndiyan, o wutta nder ton, o yara. Ɗum ɗoo uytay shayatinji ɗin, koy copine hoy ɗon raɗoto koy. Parce que copine hoy gooɗo ton ko koy amoureux. Sago makko ñande fof ñande koy aray jemma. Jooni non, si goɗɗo no lootaade lorngal, o fokkitii ka hurgo, ko attii taw ko anniyee on. Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Haray on tigi ko fiɓu anniyee wowlataake, anniyatu mahalluha alqalbu wan nutqu biha bid'a. Anniyee wowlataake, ka ka ɓernde tun haaɗata. On tigi si immike taho, intention makko ko yahugol looto lonngal, yonii anniyee. Hay so wowla, o wonata Allah, miɗo yaade looto lonngal. Wa si Allah anndaa ko o miiji, wowlataake. Si on tigi hewtii ka hurgo, o naatiri nanal ngal, ɗo yo naatu ko o wowla bismillah ka damal, bismillah, o naata. Si o naatii, o ƴetti rakol on fii lootagol, mawtiti pompi ɗin, premier ta ko non watta, ko lootugol juuɗe makko ɗen laabi tati, newe ɗen. Parce que no gasa juuɗe ɗen memi maniyu, maa juuɗe ɗen memi farju on, maa juuɗe ɗen memi ley wuddu ndun. O loota juuɗe ɗen laabi tati. En wi'ino e oya vidéo to, la haya'a fi ddin. O loota juuɗe ɗen laabi tati. Si o jooɗii, o looti juuɗe ɗen laabi tati, o loota ley wuddu ndun. Hiɗen anndi ko honɗun woni ley wuddu, gila ka ley wuddu, hiɗen anndi. O loota ɗun ɗon kadi yeeso e ɓaawo, haa laaɓa puy. Pompi ɗin, o uddita pompi ɗin, o loota ley wuddu ndun, yani yeeso e ɓaawo, faamike. Ta en aru direct. Haray eɗen anndi mawɓe men goo no ndaarude, e neeniraaɓe men goo no ndaarude, e karamokooɓe men tedduɓe, e baabiraaɓe men, yewtiren non fii no faamora. Si tawi no woni hara ko appel vidéo, hara ko jeune jo, maa si ko appel normal ɗen waawi expliquude. Kono ɗoo yewtiren non sabu teddingol mawɓe men ɓen, e sonnaaɓe ɓen, e banndiraaɓe ɓen. Ko goonga, la haya'a fi ddin, ɗun ɗon ko goonga. Ina, jooni on tigi si looti ley wuddu ndun yeeso e ɓaawo, al qubul wa dubur. Ka yaarete hurgo tosoo ko ɗon, yani ka bawle, loota haa laaɓa puy, e ka yaarete hurgo njano ɗon, loota yeeso e ɓaawo. O ƴetta ka busal makko ñaamal, busal ñaamal ngal, uddita pompi ɗin, busal ñaamal ngal, o loota yeeso e ɓaawo, haa wanda loppike. O ara ka busal nanal kadi, même chose, o loota yeeso e ɓaawo, faamike. O ƴetta pompi ɗin, o uddita, o fuɗɗora beccal makko ñaamal ngal. Pompi ɗin, o fuɗɗora ka beccal makko ñaamal, loota fop, towna ley naaki ɗin, loota yeeso e ɓaawo. Arta kadi ka senngo nano, o loota yeeso e ɓaawo, fop haa wanda loppike. O ƴetta pompi ɗin, o juura ka hoore makko. Si ko sonnaajo, woɓɓe lanndoto ɓen, nane sonnaajo, si tawi non woni mo waawi waɗde ko rewɓe watta kon ka hoore, fii ta sukunu makko ndun loppo. Leeɓol bee no wondi e janaaba. Si a looti hoore maa nden tawa hiɗa haɓɓi nde, ƴettaali. Maa waɗugol koye poorewo maɓɓe, ƴettaali. Ko a ittay fow sukunu ndun fop loota, wonaa mashugol, wonaa maksugol, ko ghusl, ghuslul janaaba. Ko lootugol hoore nden fop haa ndaha ƴi'al ngal meemi ndiyan ɗan. Si ko gorko kadi jogiiɗo waare, ko maa waɗa wokkude nden fop. Ɓay no ɗen anndi hannde buy ko fembugol waare jokki. Femba haa waare maɓɓe nde waawa yeeso sonnaajo. Naam, sa waɗii ɗoo pompi ɗin, yirga hoore maa nde, woni gorko woni sonnaajo, yirga fow haa annda fow loppike. Haa annda kadi ɓanndu maa ndun fow haa ka kolli koyɗe fop loppike. Après non yaha salligoɗaa. A lootike janaaba. Si tawi ko wonɗo e maayo, sa faala anniyo sa a loota janaaba, sa waɗi tun puloy a fop ma a loppike, a lootike janaaba. Si ko e geeci, a lootike janaaba. Faamike? Inan faamike. Jooni non, si hiɗa faala lootogol janaaba wondugol e salligi, ko honno gerɗirta? Ɓaawo nde fiɓuɗaa anniyee on, lootuɗaa juuɗe maa ɗen laabi tati, lootuɗaa ley wuddu ndun, lootuɗaa yeeso e ɓaawo, lootuɗaa ngal busal maa ɗoo ñaamal, lootaa busal nanal ngal, fuɗɗoɗaa non salligi ko. Anndi tawa lootaali ngoo senngo ɗoo. Fuɗɗoɗaa salligi on, lootaa juuɗe ɗen laabi tati, wuyɓoɗaa ndiyan ɗon, tuttaa, sorɓinoɗaa, lootaa yeeso ngon, lootaa juuɗe ɗen laabi tati, laabi tati. Anndi ɗoo jooni, a lootaali taho ngoo senngo maa ñaamo, udditaa non pompi ɗin, lootaa o partie senngo maa ɲaamo ɗoo haa loppo, haa kolli koyɗe ɗin loppo, lootaa senngo maa nano ngon haa yeeso e ɓaawo haa fow loppo, ndaaraa koyɗe ɗen ley si loppike, gaa kadi ka koyngal ngal ɲobbotoo ɗon anndaa fow loppike, ley naaki maa ɗin fow loppike, an on a lootike janaaba wondugol e salligi. Yaltaa yahaa waɗaa dewe maa ɗen. Faamike? Inan faamike. Kala ko on tigi faltaaki, yo lanndo, en laaɓanay mo, inchallah. Haray ko onon yo sukaaɓe, yo Allah waɗu barke mo. Kala ka wooɗon wontirde, woni ko onon sukaaɓe wonɓe Guinée, maa wonɓe Sénégal, maa wonɓe France, maa wonɓe Belgique, maa wonɓe Amérique, maa wonɓe Angleterre, maa wonɓe Suisse, maa wonɓe Portugal, maa wonɓe Italie, maa wonɓe Espagne. On fow mon, yo Allah reenu on, yo Allah aynu on. Barakallahu fikum. Miɗo anndi vraiment ka jooɗiɗon woo on yewta fii Mouhamed Bari, lan anndi ɗon yiɗi lan, naa sabu ganndal an, naa sabu kadi jawdi an, ko Allah waɗi ka ɓerɗe mon yo on yiɗan. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawten en fow, o reena en, o waɗa werde men nden Jannatul Firdaus, yo Allah okko en sonnaaɓe ka uurul ayni ɓen ka aljanna, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan en anndeeji men ɗin, sonnaaɓe men ɓen kadi gaa yo Allah waɗu barke e maɓɓe, kala e maɓɓe jogiiɗo annde yo Allah ittan mo annde makko nden, yo Allah faamin en diina makko kan, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan mimman allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kono Oustaz Ahmad Ba Bruxelles, haray men salminii on, ko neene gooto mon, miɲan mon, jannganaakuujo mon, Mouhamed Saleh, woni on e salminde, salminaango iwngo e ɓernde, tori Allah kadi yo hewto e ɓernde. Baabee ngan Alhaji Sansi, Rue de Brabant, mi salminii on, ko onon kadi mawɓe am ɓen fow Bruxelles, e wonɓe ɓen France, e wonɓe ɓen Amérique, on fow mon on salminaama, e ɓeynguure nden fow salminaama, famille am wonɓe France ɓen, Junkun, Hoore Korse Hamaare, on fow, Doŋol, Pellal, Dalaba, Maali Yemberen, Dingiraawi, Maamu, Dalaba, on fow mon, Poore Daaka, Daabola, Kirima, partout, Kundaara, Leeluma, Daabola, on fow moodi, haray ko mi ɓiɗɗo mon, meɗen tori on du'a. Onon sukaaɓe ɓen fow kadi, miɗo tori on du'a. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah juutin balɗe men ɗen, moƴƴina battane ɗen. Yo Allah feppin ɓerɗe men ɗen en fow, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en ko arɗen ɗaɓɓugol e ɗee leyɗe. Haray kadi en torono mawɓe men ɓen Gine, karamokooɓe men ɓen, doktoruɓe men ɓen, ustaaziɓe men ɓen wonɓe Gine fow, yo Allah reenu ɓe, yo Allah aynu ɓe. Commerçant ɓe men ɓen Gine kadi fow, yo Allah reenu ɓe, yo Allah aynu ɓe. Kala e men marɗo annde, yo Allah ittan mo annde makko nden. Kala marɗo kadi ko holletee, yo weeɓitan en, en waɗay beru ko wawɗen kon, en lanndaaki gooto njoddi. Inchallah, ko sabbiɗen njoddi ndin ka Allah. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah feppindin ɓerɗe men ɗen en fow. Yo Allah waɗu en neene gooto, waɗa en baaba gooto. Yo Allah waɗu en yiɗindirɓe. Yo Allah bugo giggol ka ɓerɗe men, yiɗindiren, surrindiren aduna e laakhira. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا. أخوكم محمد صالح من إسبانيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.